En la mitología romana, Neptuno era el dios del mar, las tormentas y los terremotos. Su homólogo griego fue Poseidón. Hoy profundizaremos en el rico tapiz de la historia de esta antigua deidad, explorando sus raíces, características, roles y simbolismos que aún resuenan en nosotros hoy. Nacido en Saturno y Ops, Neptuno estaba entre los dioses olímpicos mayores. Su físico robusto e imponente reflejaba su papel como gran supervisor del reino acuático. El mar era una fuente de sustento para muchos romanos, por lo que Neptuno gozaba de gran reverencia. Con un tridente en la mano, símbolo de su poder, Neptuno era considerado una deidad voluble que podía proteger y sumergir tierras a voluntad. Su morada divina era la vasta extensión oceánica, donde criaturas marinas y criaturas encontraron refugio en sus dominios. Neptuno no solo se definió por su espectacular destreza en el mar, sino que también fue uno de los principales dioses asociados con la nube y la lluvia. Su presencia invocó los truenos rugientes, la lluvia torrencial y las fuertes tormentas, actuando como un agente protector y destructivamente temible. Como deidad patrona de las carreras de caballos, Neptuno también era considerado un benévolo dador de suerte, admirado en el mundo del deporte. A menudo se le invocaba por una cosecha exitosa y la fertilidad del suelo, lo que enfatizaba aún más su amplia esfera de influencia. Los cuentos mitológicos pintan un cuadro vívido de Neptuno, activo en su compromiso e interacciones con los humanos. Y las mujeres, enamoradas de la poderosa y encantadora deidad, a menudo se encontraban temáticas en enredadas historias de amor, que no solo subrayaban su divinidad sino que también resaltaban sus emociones humanas. A pesar de su amplio favor e influencia, Neptuno no estaba libre de rivalidad y lucha. El juicio de París condujo a la guerra de Troya, un conflicto en el que Neptuno, siempre provocador, participó, lanzando a las fuerzas oceánicas en un choque épico. Si bien jugó un papel importante en la evolución de la historia de la humanidad, es su encarnación de las fuerzas de la naturaleza lo que fascinó a los romanos, que celebraban fiestas religiosas en su honor. Santificados por elaboradas ceremonias, rituales y ofrendas de toros, los adoradores de Neptuno buscaron apaciguar su naturaleza voluble. Con el tiempo, a medida que el imperio romano se expandió y su influencia se extendió, también lo hicieron los reinos de los dioses. Neptuno, que no es un personaje más en un panteón de deidades, se convirtió en un poderoso símbolo de la omnipresencia del imperio romano, una garantía de su control continuo a través de fronteras y territorios. Su imagen quedó indisolublemente ligada a la idea de dominio marítimo. Los romanos, siempre las formidables potencias navales, buscaron el favor y la protección de Neptuno, especialmente cuando se aventuraban en aguas inexploradas u hostiles. A medida que pasaron los siglos, el surgimiento del cristianismo vio el declive de las antiguas creencias paganas. Los dioses alguna vez venerados como Neptuno eran ahora solo figuras de la historia y la mitología, sus cuentos se transmitían como cuentos de una época más antigua y espiritual. Sin embargo, el legado y las imágenes de estos dioses todavía llegaron al tejido de la sociedad, sus cuentos y símbolos, sin saberlo, arraigados en muchas facetas de la cultura y la arquitectura, a menudo como una yuxtaposición de lo antiguo y lo nuevo, cerrando las brechas y preservando las narrativas de antaño. En muchas ciudades, Neptuno siguió viviendo, no como una deidad sino como un motivo simbólico, aún visible en fuentes y espacios públicos, un conmovedor recordatorio del entrelazamiento de la historia, la mitología y la creatividad humana. Si bien el culto a Neptuno podría haber quedado en el camino, su impacto se siente profundamente en los tiempos contemporáneos, desde su inmortalización en el arte y la literatura hasta encontrar ecos en las culturas modernas, observando las formas en que todavía recordamos, apreciamos y celebramos los legados de nuestro pasado, pero no es solo su influencia cultural la que resuena hoy. Es posible que los marinos y agricultores ya no saqueen los templos de Neptuno ni ofrezcan toros en rituales de súplica, pero su legado perdurable como dios del mar, de la lluvia y la tormenta, sigue siendo una gran parte de sus vidas. La historia de Neptuno, como el tumultuoso océano que gobernaba, refluye y fluye. A veces es solo un mito recordado con cariño, a veces una fuerza tangible, vital, aunque invisible, de la naturaleza. Su historia y su impacto perduran, un testimonio del poder duradero de las historias, la cultura y las creencias. Mientras nos encontramos en la cúspide de una era que se desarrolla ante nosotros, una era de cambios, de nuevos desafíos y oportunidades, la historia de Neptuno, su majestad y sus maneras volubles, nos recuerda el poder insondable de la naturaleza con viviremos. Nos insta a recordar y reflexionar sobre nuestra relación con la naturaleza y cómo podemos continuar aumentándola, desarrollándola y sosteniéndola en un entendimiento armonioso. Nos empuja a respetar las mareas del océano, reverenciar las formaciones de nubes y tener fe en los poderes regenerativos de una lluvia refrescante. Sobre todo, fomenta el recuerdo de la reverencia, la veneración y el asombro, acercándonos a nuestro instinto primordial de emulación, conexión e interdependencia con el cosmos y un mundo acuático formidable, bajo los atentos ojos de un dios, Neptuno, el divino. De la casa oceánica y atmosférica, el sol se pone como una gloriosa actuación luminaria que se extiende espléndida sobre el océano. La noche envuelve la tierra, una víspera celestial resplandeciente de estrellas, y el mar susurrante hace eco de una sinfonía de soledad.
La historia de Neptuno, dormido en el abrazo del profundo océano azul, perdura y resuena en las arenas del tiempo. El inmenso poder y la maravilla del mar permanecen sin cambios. Las olas del Titán todavía rugen con victoria, mientras que las suaves ondas esculpen lecciones eternas sobre resiliencia y paciencia. Y en esta eterna danza de la existencia, la historia de Neptuno sigue viva, recordada, venerada y apreciada, como las olas que susurran sus secretos a la costa. Aquí en la tierra nos acercamos a los cielos infinitamente inclinados, no en dominio sino en reconocimiento, comprensión y adoración de un sistema mayor. Y a medida que avanzamos en este viaje, el legado de Neptuno nos recuerda llevar un poco del océano dentro de nosotros, el ingenio y la sabiduría antiguos, y la resiliencia imbuida por las mareas eternas. Así que aceptemos ahora el amanecer emergente, una promesa radiante del mañana, que da testimonio del hermoso y eterno ascenso y descenso de las mareas, un ciclo que no solo abarca el mar ilimitado sino también nuestra existencia. Como tal, encontremos una armonía reflexiva entre nuestro ser humano innato, el cosmos incesante y el eterno folclore de Neptuno, con la grandeza del cosmos reflejada en la vasta extensión del océano, y las antiguas historias de los dioses que se desarrollan con cada nueva ola. Nos encontramos en el umbral de la comprensión, del reconocimiento de nuestra modesta insignificancia contra el gran tapiz de naturaleza, apreciar y reverenciar la antigua tradición, abrazando el legado de Neptuno con sincero afecto y reverencia. A medida que nos sumergimos en la humilde magnificencia del mar, contemplando nuestros cuentos individuales en el gran y universal telón de fondo de infinitos cuentos y comienzos infinitos, nos damos cuenta de que la historia de Neptuno no trata solo de él. Es un relato sobre los orígenes de las historias, de la existencia humana y de la perpetua batalla de la humanidad contra las imponentes olas del tiempo, con los restos de una mitología de época suavemente envueltos en la niebla, y el silencio rítmico del océano engendrando susurros del folclore histórico. Entretejimos la narrativa de ayer en el tejido de nuestras vidas de hoy. Y así, en las historias sobre el fuego vespertino o la resonancia de las olas rompientes, la leyenda de Neptuno continuará, eterna e inquebrantable, ya sea como el omnipresente señor del océano, el guardián de las nubes que inhala compasión o el guardián incondicional de los reinos acuáticos. El folclore de Neptuno es ilimitado. Los cuentos continúan resonando a lo largo del tiempo, y su intrincada narrativa se desarrolla como un abismo acuático insondable hasta el día de hoy. En el encuentro entre las nubes, el océano, los cielos iluminados por las estrellas, y el espíritu humano descansa la esencia de Neptuno. En armoniosa sincronía con un ballet cósmico atemporal, ofrece un vigorizante recordatorio de la interconexión de la vida dentro de un orden universal. Mientras tales indulgencias poéticas perpetren las profundidades de la conciencia, el poderoso Neptuno caminará sobre el dominio de la psique humana. Mientras el océano infinito, el cosmos en constante expansión y los cuentos eternos se despiden de otro día más, se despliega un llamado de cortina celestial y percibimos nuestro lugar bajo las estrellas, una mota espacial en medio de un universo de narrativas encantadoras. De leyendas eternas, de deidades veneradas como Neptuno, acunadas para siempre en el abrazo nutritivo de la humanidad, con cada viaje ondulante de la vida, y cada brillante marea de cambio cayendo en cascada a través de los anales de la historia, recordamos, celebramos y respetamos estos cautivadores cuentos de antaño, de dioses y semidioses, de narrativas épicas entrelazadas con el tejido mismo de nuestra existencia.